Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 10 Mei 2026, Ahad. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Ya Tuhan Bapa di surga, kami mengundang kiranya Roh Kudus-Mu menyertai kami pada pagi ini, sementara kami mendengarkan firman-Mu, agar kami dapat mengerti apa yang Engkau coba katakan kepada kami pada pagi ini. Dalam nama Yesus, hamba sudah berdoa. Amin. Tajuk bacaan, J.M. Loughborough bertemu dengan J.N. Andrews. Ayat inti, Taurat Tuhan sempurna, mengubah jiwa. Mazmur pasal 19 ayat 7. Loughborough telah berkhutbah sebagai seorang Adventis yang memelihara hari Ahad selama kira-kira 3,5 tahun ketika beliau pertama kali bertemu dengan seorang pengkhotbah dari golongan yang memelihara hari ketujuh. Sudah diketahui umum dalam kalangan bekas pengikut Mila bahwa ramai dalam kalangan mereka yang percaya kepada doktrin pintu tertutup, menunjukkan kecenderungan fanatik, dan orang ramai telah memberitahu Loughborough bahwa kumpulan yang bakal ditemuinya itu bukan sahaja memelihara hari Sabtu, tetapi apabila mereka berkumpul, mereka menjerit dan berteriak serta membuat demonstrasi fanatik yang sangat bising. Beliau tidak begitu bersemangat untuk bertemu dengan individu-individu seperti itu. Tetapi seorang lelaki bernama Orton dari Rochester, New York, menemuinya dan menyatakan bahwa golongan pemelihara hari ketujuh mengadakan pertemuan di 124 Mount Hope Avenue, dan mereka sepatutnya menghadiri pertemuan tersebut. Pada mulanya, Loughborough menolak jemputan tersebut. Tetapi Orton membalas, Anda mempunyai satu tanggung jawab di sana. Sebahagian daripada jemaah Anda telah menyertai Adventist Sabat, dan Anda sepatutnya membawa mereka keluar daripada ajaran sesat ini. Mereka akan memberi Anda peluang untuk bercakap dalam pertemuan mereka. Jadi, sediakan ayat-ayat Anda dan Anda boleh tunjukkan kepada mereka dalam masa 2 menit bahwa Sabat telah dimansuhkan. Dengan cabaran itu terngiang-ngiang di telinganya, Loughborough pun mengumpulkan ayat-ayatnya dan bersama beberapa rekannya sesama Adventist hari pertama menghadiri pertemuan Sabatarian tersebut. Pengkhotbah muda itu tidak akan pernah sama lagi. Perhimpunan itu bukan sahaja tiada unsur fanatisme atau demonstrasi yang bising, malah seorang pendeta bernama J.N. Andrews telah membentangkan ayat-ayat Alkitab berkenaan hukum dan hari Sabat yang telah disenaraikan oleh Loughborough dan menjelaskannya satu demi satu. Andrews tidak hanya membahas teks-teks yang sama, tetapi menurut Loughborough, Andrews menyusun penjelasannya mengikut urutan yang sama seperti yang disediakannya. Itu sangat luar biasa baginya. J.N. Loughborough menerima kebenaran Sabat pada bulan September 1852 dan serta-merta mulai berkhotbah bagi pihak Adventist Sabatarian. Pada tahun-tahun berikutnya, beliau menjadi perintis bagi gereja Seventh-day Adventist di California dan England, melayani sebagai pendeta dan pentadbir di beberapa bahagian di Amerika Syarikat, serta menerbitkan sejarah pertama gereja Seventh-day Adventist pada tahun 1892, The Price and Progress of Seventh-day Adventist, yang disemak semula pada tahun 1905 sebagai The Great Second Advent Movement.
Di suatu tempat, Ellen White mencatat bahwa tidak ada akhir bagi kegunaan seorang yang mendedikasikan hidupnya kepada Tuhan. Itulah yang berlaku dalam kehidupan J.N. Loughborough. Dan hal yang sama juga boleh berlaku dalam kehidupan kita masing-masing. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.